khe thango bebak no. Omo hai khe thango. Watwi thakya hwnkhe, kunu khaina kwrwi chwng wngkha ma tongnai, sorna twi. Sorna twi. Ani bani kwtal, ani bani kunu wngya, nok thangmani bo, mani. Obo siling tongo bagwi nugwi do. Nono koita kisa sadi ang to account Aadhaar. Sabo dai tongnai. Chwng oro sabo dai tongnai. BJP o ang MLA hai tabuk je ang khe feel khaikha. Feel khai pore sir ano kichu kon borok rwya tabuk je CPM khai. Ang to join sir kasa vote borok BJP na sa ano. Acha, tak da thang. Sir, amo o sir no ba, o sir no ba. First no ba, sir. Nai, sir. Abo pore sir, Tipra Motha join rwma, Tipra Motha borok swngni ang joto Tipra Motha buna phaidi khe Tipra Motha khainai. BJP rok bai. Sir, swngnai. Abo sir, ang kunu mungsa maya ta punjo. Wak punjo maya, kunu punjo maya. Sir, ang tamo re kiba. Ang Tipra Motha for mi sir. Belai khe khao dukhu nangmani kok, tamni hwnmale buini dopha bai chini dophani kok sanani kisa alada hai khlaio. Watwi phaiwi, watwini sate sate nobar phaikha, nobar phaiwi kisa se kothor phaikha. Kothor phaiwi je chini borokni je jara je bigra khangrano hwnai besibak gram area o tongnai rok ba sompurno east west Jarul Bachai ba yang Jabodi side pura sompurno prai mane oro tabuk romwi ek duita bad khaikhe tai sompurno area khoti wngwi thangkha, tamni khe kothor phaiwi pura tin pawi oroni borok tabuk borokni chumnani ri mai mairum oborok jotono sibaiwi belai kosto wnglai tongkha. Oboni bagwi ang to kok sahorkha BDO bai, BDO bai kok sahorwi DCM phaikha, Tahsildar phaikha, borokni bwswk jat khoti borok to nok nok habwi khlaino tongo. Tei bo protekta nogo habnani swbai nok nok habwi khlaino tongo borokni. Tei nok norokbo phainai, joto jagani phainai hwnkhe phiyaba ang borokno borok ayang side, ang yang side o phaiwi borok bai alada alada hwnkhe tamo khe omo hai khe kok rwkha je khoti wngmani jodi proyojon jodi nangkha hwnkhe borokno tak borokni local ni borok bai salo proyojon jodi nangkhe chwng borokno sornarthi tanani, sornarthi tanani bebosta ma khainai. Sornarthi tei borok nogo jodi kosto abo bongni bo bongni oro je leader rok tongnai rok chini chairman tongo tei chini sub zonal ni vice chairman tongo chini oro borok rok tongo borok bai khe joto leader rokno khoklaini chwng salaiwi o area o bwswk joto khoti wngkha tamo wngkha chini MLA to belai samung busy ni bagwi bo phaimaya bo khwna phainai ang kok rwkha. Phiyaba omo hai kheno naiwi borokno tabuk condition naimani onusar borokni sornarthi tongna khe sornarthi tongnai. O borokni sompurno khoti puron government ni je najyo mote bongni khoros mannani bagwi chwng already kok salaijak, aboni bagwi borokno chwng tak tamo khainai, belai khe uanalaijak. Phiyaba omo hai continue watwi phai tongkha hwnkhe oroni borok wngno upai belai khe upai hamya ba upai bihin wngnai bongni borokno sornarthi tongnani upai chwng kheno ya, phiya oroni leader rok bai salai leader rok decide khaiwi ba je oro tongnai rok sornarthi tongnai rok decide khaiwi tamo wngnai abo chwng chinta khainai. Tamo khai omo se chwng buini dophani sai chini o dopha rok hwnkhe mungsani digiliya khoti. Bazar hazar o thangkhe bo buini dopha bai khoti. Watwi nobar phaikhe bo bises khai charo chini Tiprasa rokno khoti. Omo hai khe sompurno Tiprasa rok khoti wngwi kisa misa tongjakmani agilaimani abo tongwi thwiwi thangnai bipot wngwi tonglaijak kha. Belai khe watwi bo bangkha, kothor bo phaikha, nobar bo phaikha, wngmani bagwi belai khe tabuk o area ni borok khoti wngjak. Boni bagwi belai khe kha khamjak, aboni bagwi ang borokni bagwi bwswk prokash khaio. Omo ekta duita family ya, omono omo hai khe jono government jodi nailiya khe borok to mane tei kuno khainani moto government no chwng yapharjak asa tongo, government to obviously khainai government, SDM, DM obo habai chwng joto mansa kok salaiwi, aboni bagwi tamo khainani ang chinta khai tongnai, aboni bagwi baki khe khai asa khaina kwrwi, borok bai ang kwrwngwi tongnai, dorkar nangkhe khwna bo ang taisa jodi sombok khe khwna bo phaiwi, bahai tamo wngnai, je mansa kok khainai, ar ang obono kaisa aroni je borok rokno chini leader rokno nok nok habwi Kuno officer phano omo aswk para kotor, area kotor no nok nok habwi visit khainani khe sombhob kwrwi. Aboni bagwi jara chini aboni leader rok tongo, chairman tongo, borok no no protekta saboni khoti wngkha. Abo jotono list khai rwgwi tongo, best wngkha. Borok list khaiwi je khoti wngnai borokno bahai government ni verify khai borok bo bobo bwswk manjani abo borok no bahai khainai hinwi ang kok salaikha. Ang DCM bai kok sa, DCM bo already guri tongo, yango phainai. Already guri tongo, tini ya khana baksa khainai, borokno jati jati khlai chwng borokno government ni bahai khe khoti puron rwui man, abo kok sa. Abo to area se chukti, abo hisab kwrwi. Oro to 300 400 phano kai mano je area o, omo kuno wngkha bai, sompurno area o sobo. Aswk jora khoti wngjak. Omono to nwng tabuk tamo hwn sara o 300 400 family o tabuk gurinani moto keboni thani sombhob ya. Abo jar jar area ni leader rok boni bisingo no chwng ma yapharo. Karon kuno officer phano omo hai, obo salsa salnwi abo guri cover khaimaya se area o khoti wngwi mani. Borok to tabuk se jora kuno khoti tongya. Khe boni khe nok bo kwrwi, chana bo kwrwi, sompurno se siwi thangkha, tamo tini phaikhe chamani pore khe khwna tamo wngnai. Tangwi to chanani phano, kisa jaga thangnani phano tongwi phai horolo thupaina nang ble. Oboni bagwi horo thunani moto, horo je chini o tali kheno beranani moto chini belai khe osubida wngnai je borok tongnai, tamo wngnai, abo chwng nailaiwi. Chwng kok sanai borokno chwng borok naikhe school o tongkhe borokno saka school o tongkhe school o borokno chwng bono camp khlai bahai khe tamo khlainai abo to ma nailainai. Tabuk khe jora sudu sompot chwng khoti borok tabuk jora jora kunu khoti tabuk jora chini news o phaiya kho, je sompot tongma rok chwng khoti wnglai tongo kisa. Omo bo jaga thai kwlai? Omo hwnkhe chini, chwng 17 Tepajola Joymoti under ni East West Jalbai o area se kwlaio, tai chini Gabdi, hwnkhe chini MLA hwnkhe chini Gulagati, 17 Gulagati, Gulagati ni amchai ang khaksa o no chwng tak je visit ani je area wngkha khwna chini MLA bo phainai. Bwswk jora tei ang side to chwng thangno maya kho. Karon o watwi bising bising to bwswk le borok kok phaiman ba aboni bagwi bwswk khoti wngma bo chwng sai maya kho. Takhe je khwnamani oro leader rok samani 300 400 family phailai wngnai. Aboni bagwi jotono nang koinai jodi o borok no area o jodi kebo karjaya twi, kebo khoroksa phano karjaya twi joto mansak borok ni list rok rwui borok no Aadhaar, account, I card, ration card borok no jotono no nong media ni madhyome ang koinai area rok jotono jogajog khaiwi jesa phano chairman rok list khaiya ba leader rok ni karjak list rok phano karjak hwnkhe nwng nijini ichha khlai chairman member no naiwi phano, nwng nijini tohsil o thangwi joma rwkha nini aro norok jotono omo khe list khaidi. Karon abo kunu chini bektigoto ni kok ya, abo government ni je upojukto manthai tongo abo mannani bagwi se oro chwng party ni borok kok ya, karon je kunu party phano khlai mano, phiya ba nini sompurno khoti no to nwng ma rwnai. Government ni jehetu tongma ba aboni bagwi government no chwng yapharnai. Oro baksa baksa chwng nukha malis nanani bagwi swkang swkang wng tongphaima rok nugo. Phiya ba omo hai rok abo kichu ya, nini upojukto nini khoti puron nwng mannai, abono no chwng sanani. Tini watwi phaikha khe kothor kwlaikha, khe bebakno thap, bebakno nok kichik thangkha ta. Tin pai thangkha? Tin pai thangkha. Kothor kwbangma da hai? Kwbangma phaikha, omo ma sana tongliya. Nok bising borok tong a jora? A jora kwrwikha, ma kharkha ta se. Ma kharkha na? O jagani bumung khe tamo? Obo Dukha Kwbaro para, i jaga bo sai. Nini bumung khe? Subhas Debbarma. Tabuk nini nogo sa phai? Sa phai ni phaikha? Chini sir ko Ganesh Debbarma hwnwi abono nugo kai. Tai chini BJP neta rok ko nugo. Dada don kai tal tu tai o sir bo phaikha, o tohsildar bo phaikha. Nini nok tin pamano naiphaikha ta na phaiya? Naiphaikha. Tamo, tamo kok kwcharkha borok phaimani pore? Phaimani to borok saka bank account rwdi sao, voter ID card, Aadhaar card rwdi sao. Tamo khe pakha bo? Omo phainai kothor phainai, bebak sa baithang baithang, bebak baithang baithang kwlang. Ang no ganti bo bebak pajak ma. Mokhe tini da, je tini watwi o. Tini 9ta 10 thangba ta. Oh. Belai da kotor khe thangkha. Belai kotor ma thangba khe, bebak mai pai na pajak ma kwlang. Go kwplano sakani o polting thukulu go khe. Ma thoi mar kata. Polting tong sala bo sia bahai boi mar gra si. Oh. Bebak sa pai baithang ma khe, baithang ma khe. Bisingo twi rok da hapkha? Twi hapkha, omo kisi mang khe tongsa. Oh, beng twi kisi tana. Nini bumung? Ani bumung khe Suman Debbarma. Suman Debbarma, para ni bumung khe? Para ni bumung Dundarai para. Dundarai para na. Hingke tak phai khe chini sir, oro ni MDC sir phai kha. Tin pa. Hai nugwi nai to khram sing toisri joma rwdi kagoj tok ni sakha. Bank account joma rwdi sakha. Tei nini ar no. Abo to to parani borok joma rok phai jakha. Parani sinai nungnai hingke tei MDC phaikhe, phainai phaikhe tei na. To tini phungo no kothor phaini pa paikha ta. Mane tamo tamo khoti wngkha? Khoti ko tin pakha, hingke tei nok bisingo, nok bisingo ceiling rok pa paikha. Ceiling rok pawi kotor khlaikha. Kotor khe bwswk tor? Hingke khat rok si thangbaikha ta, ri rok si baikha. Khat rok si baikha, joto ri rok si baikha. Rok to khoti wngliya. Kobon ta twi kwlaimani obo rok simi ta. Kotor motamoti kotor kotor no. Kotor kotor no. Nok bising borok da tong a je kotor kwlai tong. Kotor kwlai phuru chwng hijak nai tongo. Sak rogo no nakha? Sak rogo khe nangliya. Sak rogo nangliya. Kati ma tongkha ta. Kati ma tongkha. Naiphini kwrwi kho. Kebo naiphini kwrwi kho. Ang sudu MDC simi naiphikha. MDC sir simi phai naiphikha, tabuk je phai naiphimani aswk kha. Tam saka bo phai naiphimani yagulo? Naiphimani bo to tabuk nai to thangkha. Tam khlaina tam hinwi sana. Ang to uansuk maya, puila chikon chikon phai phuru hwnkhe to ma tam kotor aswk phaikha. Hai hinwi tongmani ta. Erpore hwnkhe khe wak no kisa nor gwrwna hinwi thangmani. Kotok kotok kwlaini ang ongkhorwi se manliya. Nogo taisa kiphilwi habwi ma phaiphikha. Oh. Nini bumung? Arjun Debbarma. Parani bumung khe? Dundrai para. Dundrai. Ara je usakni nobar o phai, nobar o, nobar phai borok sir. Ani nokni tin pura beng khuluk kha sir, nok baikha bolte sir, kotha baiya nok baikha sir. Je tak to apna song bortoman nukna sir ko. Kaisa phano sir thuna jaga boni kwrwi. Apna song nai sir. Ta borok thui tong? Tao sir abo to ko sir on nok ko bai ko suk khat sir ma thunai sir, ta phai sir, ang kono upai kwrwi. O kisa kwpla to ang ko no thui ma tong sir o jaga no. Ani ta apna song nai yang te ko ono nok bo kwrwi sir. Kuno ono nok bo kwrwi thuna de. Tong khe to sir apna song nuk nai. Ni nok khe khorok bwswk tong bro? Ano sir tao total chwng pach jona tong, ang suk bai. Pach jona tong. Sir. Sir, ono khe khai sir, sir MDC phaikha sir tini. Chini sir phaikha, bo naikha sir. Tao sir ni thani jam khai maya sir juri kharwi ano kha sir, ang manai, ang gorib borok sir, ang kunu omok rang, ang 200 ba wan dong sir, ang aboni bai tongo. Ang tei kichu hani pot kwrwi sir ang. Karon sir ang suka jai phuru ang blood rwina ang high pressure wngkha, ang bike bo chaloknai thangkha. Abo jotono saimano sir, ang high pressure ni bithi boto sir regular choli tongo. Ang bike chaloknai sir. No, bokol khe nanai simi thango, nanai simi thango. Ang suste ang disa kwrwi thango sir. High pressure rugi ang sir. Age susto tongmani sir ang o horni 12ta o IGM o ang sukni thwi manthwi ang ne hamjakni sir ang suka se phuru ang thwi rinya a horo kun pham dud hoite nini cha hoite kun gorom jinis ma chaya doctor ma chaya tei muktri sapung hopung tongmani sir aboni bagwi ani high pressure kai thangkha sir. Ta phano sui nai mano sir ano ang 200 ni upor high pressure sir. Ang o koyekdin normal o phaikhe 182 sir ang miya sumani sir. O parani bumung? O para wngkha sir Harirai para, West Jarol Bachai, ADC village. Nini bumung khe? Ani bumung Krishna Debbarma sir. Krishna Debbarma. Yes, sir. Ang ano khe ekhon kono je sorkar poriborton wngma por theke ang kichu mungsa maya, kono sahajyo maya. Ang tini ano bortoman sir Ganesh phaikha, sir Ganesh ni thani nirbhor bo tamo ano khai, khai abo bong thani. Ang kintu gorib borok, ang saino pokito, ang bo gorib. Ani naimano todonto khai norok bebak naimano, ani kun bank balance bo kwrwi, ang ulta se sorkarno ring tongo. Ang omo khe je obosta, ang 200, 250 bo ang rubber tongo, abo rani ang abo sol tongo, ang poribar. De kichu kwrwi, ang kichu kwrwi todonto khaimano ano je kono todonto khaina nichinto bo ang tongo. Karon ani kono omo kwrwi, onnai kwrwi, ang sahos tongo, karon ang onnai khai phiya. Ang kintu bigoto 25 bosor romwi Bamfront ni ekjon kormi vice chairman tongmani o ADC village o ponchayat ni no, o West Jarol Bachai ni. Kintu ang 2017 o kogwini, aphuru Birendra Kishore MLA, chini MLA sir, Birendra Kishore no join, mane Birendra Kishore aboni pore ano kono khojbo khaiya, no naiphaiya, bini kormi rok phano phaiya. Mane omo ani kormi bwla, bini kormi rok sakhe samung sa nangjakya. Mane ano kormi hinwi borok kono patta rwya, aboni pore ang Tipra Motha o thai Tipra Motha, kun Tipra Motha tong ang Tipra Motha tongmani. Yagulo bo ang phaijakya, tini phaijak ang nok baine. Abo aswk no ang kintu belai ekdom pokito borok. Borok ano khoj nai, ang bai khe kormi wngnai bongni. Ang gorib borok. Ang kaj kaisa nam tao agini nai saimana jotono kaj kwrwi, kaj kormo kwrwi.